Best du uk bie Jesus siene Reinjungskrauft? Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Deist opp Jesus gaunz vetruen aule Stund. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Best du rein derch daut Bloot? Best du rein derch däm Heilaunt sien Bloot? Es dien Kjleet gaunz rein, jo, es daut witt aus Schnee. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Deist met Jesus gonen, gaunz aun siene Sied. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Deist du läwen emma aule Tiet bie am? Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Best du rein derch daut Bloot? Best du rein derch däm Heilaunt sien Bloot? Es dien Kjleet gaunz rein, jo, es daut witt aus Schnee. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Wan de Prüfung kjemt, sent diene Kjleeda rein. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Deist dien Hoat auleen fa diene Heilichkjeit. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Best du rein derch daut Bloot? Best du rein derch däm Heilaunt sien Bloot? Es dien Kjleet gaunz rein, jo, es daut witt aus Schnee. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Leew nu aul dee Kjleeda, waut em Kjriez sent. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Doa sent Stroom, waut schält fa aule Sind hia. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Best du rein derch daut Bloot? Best du rein derch däm Heilaunt sien Bloot? Es dien Kjleet gaunz rein, jo, es daut witt aus Schnee. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Best du rein derch daut Bloot? Best du rein derch däm Heilaunt sien Bloot? Es dien Kjleet gaunz rein, jo, es daut witt aus Schnee. Best du rein derch daut Bloot von däm Laum? Best du rein derch daut Bloot?